Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы апроект аестрадатә театр актиорцәа раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа хәыҷқәа рзы ԥсышәала ицәажәо алакә ҿыц қәдыргылеит. Ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи сахьаркны бызшәа цқьала ахәыҷқәа ирызназгоз аԥсуа драматә театр актиорцәеи аҿартә театр аҟазацәеи ракәын. Арепертуар аҿы иҟоуп аԥсуа фольклор аҟнытә иаагоу алакәқәеи афырхаҵаратә ҳәамҭақәеи. Шьха ԥшӡаӡак ашьапаҟны, қыҭа хәыҷык агәҭаны игылан ҩ-хәыҷык. Лакә-лакә сышнеиуаз апроект аиҿкааразы ахшыҩҵак рызцәырҵит абызшәатә политиказы аилаки атеатр иадҳәалоу хаҭала ари ақәыргыламҭа сахьаркыратә напхгаҩыс иамоу Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуеи. Дара рҽеимаданы акраамҭа иазхәыцуан иаҳа еиӷьны ахәыҷқәа рызнагара шалыршатәу, аҵыхәтәан акыраамҭатәи русура иалҵшәаны ицәыргахеит алакәқәа рыла ишьақәгылоу апроект ҿыц. Иахьа ишәҳарбараны иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы апроект ала иазырхиоу ақәгыларақәа шьаҭас ирымоуп аԥсуа жәлар рфольклор аҟынтәи иаагоу аԥҵамҭақәа: Нарҭ Сасрыҟәа иҩрак, Абрыскьыл, Ҩыџьа аҳәсеи ҩ-ҵыски, Аҵан ирызку аҳәамҭа, Ҷына Ҟәыԥҷа аҟәарасақәеи уҳәа убас иҵегь ирацәаны. Лакә-лакә сышнеиуаз ҳәа хьӡыс измоу ахәыҷқәа ирызку апрограмма шьақәгылоуп хәқәыргыламҭак рыла. Хықәкысгьы иамоуп абызшәа аиқәырхареи арҿиареи изызҳауа абиԥарақәа рхатәы бызшәа абзиабара рылааӡара. Уи асценахь ацәыргаразы актиорцәа ԥсшьарак ҟамҵакәа рҽазыҟарҵон. Абжьааԥны урҭ ахәаԥшцәа еиҳабацәа рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшуазҭгьы, уажәазы рбаҩхатәра ахәшьараны иҟаз ахәыҷқәа ракәхеит. Абри адуцәа хәыҷык ухы нархыганы, дара ахәыҷқәа уҽынарзааигәатәны, рԥсихологиа уҽынарзааигәатәны, уҽахьыҟоуҵаша азыҳәан иаҳа иуадаҩуп хәыҷык аара, аха нас уи ҳара иаҳусоуп, иҟаҳҵароуп, убри ауп. Ааи. Иара иамоуп ахатә кәамаҵамарақәа, амала иара убыс, иара уадаҩрақәак ацзаргьы, иаҳагьы аинтересгьы аҵаны абас иҟоуп. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа 45 минуҭ ирҭагӡаны еиҿкаауп, ахәыҷқәа амыр аԥсарц азы. Урҭгьы рыхшыҩ азышьҭны иахәаԥшуан. Даараӡа исгәаԥхеит аспектакль, зегьы исгәаԥхеит. Актиорцәа шԥахәмаруаз? Ибзианы ихәмаруан. Аестрадатә театр «Ажәа» агәыԥ алахәылацәа рыбзоурала, хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ирзеиҿкааз агәырӷьара Аԥсны егьырҭ араионқәа зегьы рҿы ирыцҵахоит. Ҽааны еиҿкаахоит иҿыцу апрограмма, уахь иалалоит егьырҭ аԥсуа жәлар рҳәамҭақәагьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.